Amen. Ane atenda uwa wana buchiro busafiri. Amen. Achira shangoni ena mukobe mu busoni wa mzimu. Amen. Achidiwa zindatu hapa ndikoya mdini wa mzimu. Amen. Ane asitende uchira shangoni oratwa nga mzimu. Amen. Waratwa nga mzimu ushangoni aona chino naka. Chingona chimwe chapidumuwa kaiwe. Uchiro werembeda zote auna chine wafara chanaka ngaru wosandiwa nga mdzimu. Amen. Zino mdzimu akidisa fungu basungori kamusia ndotitwa ngori bone mukula bomfakazira ndada bone mukula bomfakazira abantu banje ende watendero ushika ndibone zikwamba zuri kabone mdzimu una mafungo nabo. Amen. Zuri ana mafungo nabo bafuna diwa zona musiapa difuna jiya limwe likando. Amen. Ngori chance chinonga ichi chori mtu ape evangeli achisokwanzelo dzula chichiwanala. Yes. Chikondanga manga. Amen. Akayo dansa ringa ya rote. Mara hapa kapungula mdzimu lo shandukisa mtu zyakonda. Urungata kuwa watevera una chimwe chitu chukokodzawa. Uri Jesu uri auna adawo hanne arali kotsi ontuma asa mukokudzi. Zino arali bokokodzonga mdzimu bafuna badiwazo hey ndipanda mdzimu ndifuna ita chimwe chitu ngauri maduva muthu ayapera. Aringa dzuli rihona ende khuvangano ino ane mukula anga dzuli ihona yodana musi machero kamsi ngamngongwa ingadipeda mingwa yo petsa muchadora kanda zvaite zvingaditera tsati varavuya fana ngori ndina musi na machero maduva akhetelwa fana veke taunga la urana la vuna dwari humwe riko chemdiko tsilubudza vamwevo kari dova lapa kanzumbulo chapter 14 mafungu angapa akadiwa mafungu chimbira mashanguni. Nzumbulo 14 verse 6. Nzumbulo 14 verse 6. Nabona murumwa chipupa budekanya litaduru. Amen. Ena mafungo matipa ndalamo ya lini na lini. Au yokwengwereza bodzulo shangoni. Kachaka na korona ndimi na mbeu zote. Amba ngaifili hulwari. Opani mudzimu ni rende ene. Ngauri chikati cha tengo ya wechoshika. Wadamerani osikoli taduru na lipasi na rwanje na tusima zomadi. Amen. Zinapa kukomandi wa batu. Uriba kwadamere hoyo osikoli taduru na lipasi na zisima zomadi. Batu kaba kwadamere. Ngauri tiriri na rusika pano shanguni. Rasika shanguni lobumbuchele ukazo na zamubi. Shango hili liko buswa nga chibanda. Liko buswa nga mutu ane alwa na mdzimu. Baona ane arishanda mihumburu rajia tombo rari ndi mdzimu. Bakozi ba mutu wato jia tombo bari ndi mdzimu. Wajia mbuzi bari ndi mdzimu. Wajia koloma bari ndi mdzimu. Bakozi wajia na kitanjela bari ndi mdzimu. Hapa hubona sutusoka kiao kamutu ngori mbuzi ndichifuyiwa izula chitumbana marabone bakoyigwatamera bazobona zmusokokeo bagiro zifala kuti bazobona zitsokokeo bajatombo balibe yapa bari ndi mudzimu babona mudzimu ukambwa mubumbi wazitu zote awambu matombo tombo lengobumba mutu mbuzi yangu bumba mutu koloma yangu bumba mutu chitanjira chingu bumba mutu mulinga wangu bumba mutu. Bakho sino mdzimu uri gwadhamelani hoyo osika olita duru ninera kulibona mara nelidiria lidirjibo mara munno wazo ari mudhi. Bakho sibona sino mdzimu ozita nga iphilawe uri ashikise ene hawe khabathu. Amen. Wadibe zori hezi zithu zilata duru azingotomela zina mubumbi. Shango hili alingotomela lina mubumbi. Zisima zamadi azingotomela zina mubumbi. Hoyo we abumba bone futi. Wazibona sino arari chisedzesai rikofuna roterie kai rirabele ene aripe buchi. Kaba bala futi. Ndabona murumwa chipupa budekanya litaduru. Ena mafungo madipa ndalamo ya lini na lini. Kai mane ndikange ila ndalamo hii. Ngori arali usina ndalamo radar komurab kamsi gari busor radar komurabelani
ngori huna ndarama hapo ine yaphi ri ḓo lalama lwa lini na lini ri naye hange habe ndarama yo khombo u lalama that's why tshipfi huna vhutshilo vhusa fheli usa fhela zwi amba u lalama atiri sino o murunwa ku gidima o fara mafhungo maḓifa a u ḓo tshumadza vhudzula shangoni andalama ya lini na lini ine ra khou funa ri tshi bva fhano ri yo lalama lwa lini na lini not uri yo fa lwa lini na lini mara arali khani ya madekwana vha tshuza uyo fa lwa lini na lini ndile yo fule kasata mara vha tshuza vha nanga uyo tshila lwa lini na lini ndile yo fule nga Jesu amen bakho Jesu o ḓo vula nḓila ya uyo khandalama heyo khambiwaho amen heyo ndalama khambiwaho nduri vhone vha tshi takuwa fhano ngori muthu a sei nama kha vha ḓo ḓi vhona na musi vha vha tshi kha guvhona uri muthu a si nama kha vha ḓo sedza tshivhimbo tshavho dzo ndi tshinzani zwino kha tshifhinga vha kha ḓi pfa wa vha to rali ndi amba ngori u takuwa zwino zwi a konḓa u tshimbila zwi a konḓa u dzula ndi tatara bakho uri vha vuwa matsho ndi tatara why gwangwangwani la fana ndi kufuna sala muthu kufuna takuwa akitakuwa uya gai uya khandalama ya lini na lini kana uyo farwa lini na lini bakhetha zwino azikhetha umuze lichifa batsongo pa bafundi muno rikhetha richifa asisone ndi mazvipi Jesu wasi ngobulira bathu bachifa bachumeza geteni bonofa geteni la tadula kono bachumeza oto badere batikadichira na nari bachumeza bakadichira basanduka bakadichira ubusoma mtima wana bakadichira bachira za tadulu henepa bachikola mugayo na mufumbu wanepa mara basachiriza shango bachichira za tadulu bachigwadamela wasi kalita tadulu na lifasi na sima samadi basishagwadamela mbuzi ile raya amen rotofurwa dzimbiri una mimuya ngachi chivanda chari furana ngarekanyi chari mbudzi ki gwatamela mbudzi chadiva chori chorutanya na muvumbi wagwatamela mbudzi wonyadza baba bakho chifana na mwana munhu obhebha vana mutana mwana mbudzi imafa mutana ri abe vona aba khotsiyanga ndiye lipfenelo dzulapo bazi pazori banga dzoba pfuma ba murunga obasema vona va kutodzozo hungwana na chivumbe utofona na ndi wanga ndoto dibheba vafachirane khotsanga ndi pfeneli amen bozo sinovona va chigwadamela mbudzi vakosema mudzimu wa vabumba amen ofuna vasinyuchela ngori vomunyadza amen achivasinyuchela uvadhenga mathupa amen vakhitimana nganga dzabhalelwa vakhitimana vaprofita vabhalelwa vayakazvispecialist zvabhalelwa zvona musivoda khaeli vavone na musivoda tira khopede zvesvo namsi kokukuchumela kutukutuku vavone vatotira khopede vatotanga vasavuwa vusiku vafonelwa hei vafunzi namathina vone ndivone vavone ndowana nathingo valova volova nga sathana na urabhela chiti chisachili mbudzi vairabhela tombo vairabhela zvino hayani mishonga yotohe vakuziva une valala unonga pasi ambete mishonga yotopha mabhotoro yotopha zviputo zvotopha ova na madhi hazindaira zodhara ende khavambudzi sheva zvishumira vonowana mini hotusaleya mini ndimini sheva wana vakuvona khamudzimu avangapiwe chitu vadova vari vachivowa zvanda vari mara zvoperera nepa anepo khovewa zvanda pedi zvigumanepo voneka vatuwa vatende zvezvovewa zvanda vatovona vari ngomathina zvizoni asi zvatsvenya zvikanga rutendo kwedzi ivona zvikanga rutendo kwedzi lotenda zori ngangomani idzi dzinalezi dzohangarwa nganyafanta unazvivengeta unatuncha chiti chagoyangeti chasika chadzulangi masari ava dzivoni vusiku vadzivona machenelo chicha vatova sichovona neti vakhovona dhuva lobviswa nganyi lidhiraivhiwa nganyinyi dhiraivha walo na makhenike walo ligidima ka xiporo xa yinyi aliheli ndila alihangwi alilwali alithaku jekisini mara likobva daily rikofala siku raro siku raro ndinyi muvumbi walo vazivona zote zvina muvumbi wazvo zvina musiki wazvo honoyo wayasika rine dhuva loitola rineli hezvi nichirikovera ndikovola madhuva avo sori vana madhuva mangani veshanguni
lungu tuwali dole shiva wasichafuta to na rizauzo fe woitani ushango woitani ushango wotenda nyi rodo vo tapa shangoni so mibili wona ba votela ofiyo tibo votela buna ANC na DA wona ba votela ANC tiri ngari bakhonyanga bomandela thi sino bomandela ga mongwe South Africa ne muhuru anebo wa South Africa anera kumu we avoteliwa wale lo lihoro la bomandela lile ANC lile muhuru anebo sino kashango lothe mulwana ndi Jehova Amen. Ela satana lihoro ndila opposa ndi opposition ndilihoro lihanezi lo haneza mdzimu lo pikisa mdzimu mara lo lawamulayo wori liphe Jesu na banga dzula bana lilombo lato fupi Jesu liyafinyana wori Jesu no mulwa ndi muno wa property yote amen sinongana madekwana riko to vote banga bakutopa chumeleno abanga to bayipha bazibona next day wapha chumelene anga to bayipha cholindela nduri woitani musi upha chumele bazo kulibuwa ngamanda aziri kidakasi la zwa mtimba tuba mtimwe rinerita ngofiti enda ringa chumele zituku ngori batindi batuku muya wabo bone bebothe makhulu wanga ufira Johannesburg ngodura chine chaba kituku ka Johannesburg ndi nama yabo ayina mkobe na chitindi chitongo gofera chilla zwane pa chibane pa chifurana zwane pa chine chatodani zwane pa faith mara muya una zvimwe muya una zvimwe ende muya ubvika mubhebhi aufani na mwana kubna baba bona chivumbeo chavo chiafanana chako chavo kana chamyavo mara muya uri ufanana zvine vakuolisa zvivhakai hezi vachidha zvine fochi namuya kufembedza vamwe vatofembedza ngadzinikobe vachikufembedza ukuchinyana mini ende uchifawo chaya gai uya gai ngai pasi wolato ende ulato une akwambiwa asi wo amatache urena parula uraselo ba matache urena apili una pekothe yanga ngo chimbile zwabudi ndikubvisa 100,000 kaito toborora azvitiwi ndinyono ta return mecheka mdzimu wari wofana musi wa mabidano wa gola 20 after 10 years wari ndikoita apili nditobo ndiwe shangu nditani tobolo lobuchilo thoma ndote mistake azviho wabe waponyoka ngabuchilo woponyoka chau tobona hey pulpito tibona awuna mwendiye ngori Jesu uneamba hey chifanyiso cha madekona namusi tiba komla of bogo Jesu fanyiso aba kata duru choza choto rai bakito babona makozi bona oh matina na Jesu oba hone pala oba nepo une akubangana babili na bararu ngadzina langane Jesu ndibukati yabo Amen. bakubona apezi richikwamba asine richibe zvanda asiri narinofodza apa zvandani aridibu mudzimusisana mara uri ni vezvanda kabauta vatotakara mara uri oronga mini mudhagasi de apa ungazviziva naiwa uzidivi uchijena aungozidivi uchibuya zvana usokodivechera buzvanda vari ngadzina laisha ndiri kulatetuwa una rutendo hane pala litembo rikuwa likubva nepa likutuwa hoyo mudzima rikomamba ndi muhulwane ndi muno wa property mandiri mudzima mafungo matukuti kunyama na musi ndichikusvika shoprite apa ndisvika ndichirenga zviliwa nyana nditorenga ndichikangorenga zviliwa ndahangwa mapi ndichandojiya mapi apana ndikobudza repana ndiri ndikokuwa ndikotojiya mapi apana ndikouya mangi wanga kuya ndichibuya ndiwandilindiya ndonova pana nendiri hayi ndova ndingapa panda uri no wova wavala inini zvofera ndimala inini ndari okay hauna chindaruza chimbiri mudzima muchimedza anepo same time ndari auna chindarudza chimbire uye panda nditevera richingosvika panda apala ene zvithu zvavo zvambodhibhirita hatodiwa vade vakiuriritikiya apa kana vari kusime chimwe chazvibona ndosikuona watila chiri vone kavadzengangeno vapire ndavona mulavelesa ndekuzvibona vulabutali wofera vosava ndava ndikokuwa nonobhadhera nene munazvibona zo oshona ngazviyaita eno kujia kwangu je namba wani yotobhadhera mara upedza muchira
Bokimo ndikwamba ngambini ndibufuranya na butukutuku what about bona bakufura umutsimu ngazito dimasibi mangana ne baita musiba chikochira pa ndibuba pabungana bune babuita musiba chikochira pa dimandi dilini bachikochina malombo basa furipeze panga mdzimu mdzimu rwanga ino tuba rwanga ne tuba abazo mtu aphiwe namusari toda pa topfumezana zwabudi amen namusiri tolo pfumezana habo na mdzimu amen araba ka jia imendira aredi amen amen ngori ko chumeza bathu bafao phela ko chumeza bathu bafao na mne ndikhomba ndikhodo tuwa ndalisiyeli arongo da chose na obanga to timbela bathu batimbela bare bachilwala hafa mwana bajiya malofa bachikapura bachivusa mubili hoyi mara badofa amen alina nambasi alina number 1 eli alina makhonya alina makhonya roda pariva yini rikodo do dala rabona mishumo ya Jehova ritolisia lorari wali wana lotorari badolisia lotorari amen so namusuko mutangana ku wabashena mato wabo ubengwa ngashango amen ubengwa ngashango ngamlandu wandaba hinguri ndaba yarutanya wangaifara zabuti cyangwa alufu amen alufu hoy kaba apostola bafumi na babiri 12 ana watu fakutorala zabuti ngari ndi uno Yohana ngori ndiyeni wafedzisela mara obola twachitanga dzimi atsena mato ngamlandu wachipambano ichi wachi wala charemera chakonda mara china mdipo mbuluni chivula ya mnama chatakusamuya wabona ndama iya wamuya watakuwa wahura watiba lwendo waimela dzindawa dzindaba dzone dziri kawe maduba tutabanyofela ndasvika mdini ngori ubono linyathe lishango utangali nyathe ngori oba tsintsina Jesu azibona zo la sangula una chitu afasela namsadzi funa zo basadzi zi useless amen aichumeta ndaba vanongola mato babisa mato ona vakitanga dzimeni achifamba gabula chiwasha odzula pasi nadzisila yoni dzichidzula nepala dzichikumubona achikurabhela mutanga chiri murena vhure mato ndibone amen vhure mato ndibone amen muti ngapakati ngavoni hoyo ndirakotambulera amen murumwa vhura mudzima vhura mato abona murumwa fara bhuku yamafungo andalama yalini nalini ayochumedza buku ayokongolidza vudzira ushangoni kachakana korona ndimi na mbeu dzote ofara ivhangeri aibona inga ngumu ari ati ngamba nafazwana mara mudikhola abona mti wa Jerusalema hai wana ola munola ndiko dudona musumba fudu gomulo kolodzi wapola tseta ndobona mti wa Jerusalema ndina ola munna ndikuthabeluni arana ngamesa mratu wangai mdzimu aredi ndabona mti wa Jerusalema wopata khatomboli likhulu tomboli itsulo nanga yicho malina ngrasi khulu ndenya ngapa riko udari babili na hola riko chimbila riko akawo umuti muhulu nanga bafa no usika kamsi Zimbabwe wopata khatombo ngamachiro ninga 11 o'clock riko chimbila na hola babili riko akawo asimuti wotamba hoyo hayi that's what you aujeni chinyadze yaho hoyi mazipia yarari basatowana Jesu bake gura bafara mugo bata zvibizona amen bata zvibizona bachiri funo bambengo abakoni ngorulimi lobhendiwa ubva uhanani havo bata luphendula ngati aluna mushonga wophendula bangasino chiwacho bara wadophendula lulimi bangasino mushonga bara wadophendula lulimi bangasino thavenga lwala bara wadophendulwa no lulimi lubvisa zviri mbiluni utomotanzwa mbiluni yangi yari utanzwa yakono dhiva ngoho amen ara ya dhiva ngoho lulimi lwanonyorowa waye vachiziva vasabva vakanakana vavona vachisemana vatotuncha matamba valikosema mutu upi vatu vote vadosenga mafungo ote vabvisa nga milomo yavo akatovusa zvino chela chavo tuncha matamba mangati
abadzi uri tuncha matambani zvifanira chigidi vari kuti udhiya mutu nga bullet ape maipfi ndi bullet baso ende vachikosemana voraro vapedza vatina ndava ndonyerisa vakama mutu wa mudzimu vapedza napo vari haleluya richifanira tatule lifiyo lavadziwo uraya vamwe kuri voi univona ngari mutu unouraya ndi muloi muloi ndi lulimi hava lava maloi ndikwina ngori dhimonona likadibvisiwa lavewosana lashava mara la lulimi lasoma zvipi liyakonda linyake iwe muni kuti uone zori mbilu yanga ndi mbi amen elela vulo lingadafa walira lithatha latuwa mara langokumu mbiluni linyake iwe muni kuti uone zori aya mazvipi lidofana anyisapi aya matamba izvi zviito elivhengo uvu vuvabva uvu vuhure ngoritsiri vathu vanji vapfunzi vanji vadapa khama kunga vuhure avantu hayi vasha vanga manda ngori namoni vakhawa ungasiyambe chitu chine iwono wava khacho ufuna thoma ubva khacho wakoni chitambuludza arari chichiponda ngori chiyatsvenya achingajeni that's why pakaduvula John chapter 4 vape apa zori jesu rini musatsi ukangowana uchira mara kuna chitu chafara chine jesu ari ichi chakina china jini John chapter 4 from verse 1 murena zvipfa zvauri kavafarisei zvopfara zvauri vafundiwa vayesu ndi vanhu dan mandini choyanga apa kathoma na pakasika 6 henefova una chisima cha Yakobo yesu zvino achiponeta nga ndira adzula pasi tsini ya chisima chova chichikati cha vutano na vutihi hadza musadzi wa musamariya achidhauka madzi yesu amba naye ari mpendinwe vafundziwa vawe vova votuwa voya mudhini urenga zviliwa musadzi uyo wa musamariya amba naye ari na iwe umuyudha ungaukumbera hani madhi neni musadzi wa musamariya ngauri vayudha vakonani na masamariya yesu amupindula ari ngave uchidhiva chipingwa cha mudzimu na ambaona iwe achiri mpendinwe ngava uchimudhiva ndimisi uchimuumbera auneya madhi achiraho because haya madhi achiraho anakwambiwa tatuyaphana mrato haya madhi achira anokwambiwa ndipfi really ndiyo nemati onochirayo tiyala reksima zvinosvikapo akonuka madhi manji apo ndaona madhi manji adzula apa ndaona nati mbukuti ayafa ayasina mara haya ane jesu akwamba hasini ndiyiphila mudzimu ladzula mbiluni dhora la vuvili yabva auchadodova wapha dhora na lini la zvivi arari wobhedhapo ngauswa kadiva verse 11 musadzi ari murena ufa usina chaukawo na chisima ufa choita dhindini ena kwamba chisima cha madhi aya anakwavona matina haula kwama madhi amuya ane avaipfi verse 11 musadzi ari murena ufa usina chaukawo na chisima ufa choita dhindini madhi achiraho udwawana ngapi kanupira kotsi yashu Yakobo wari nechi chisima unoene anwa chone na varwa vawe na kholomo dzawe yesu amupindula ari vothe vanoo madhi aya vatodhova vapadhora khalatotombudza akatombaswa vukuma sorry arari ronrari ronona mathanga mangana amadhi chirabedya mara dhora ra zvine lihona vamwe vana dhora nanilaldhora la madhi aya mara khe mamwe madhi apa ane warunwa rova rina saka la fora rova rina saka la mbanje rova rina saka la halwa rina saka la vasadzi lari uchumedzwa maipfi aone haya madhi aya ari uchena mbiluni dhora la vasadzi labva dhora la vanna labva dhora la mbanje labva dhora la halwa labva la utswa na mazvipi labva dhorelo vakuziva zvino arali vagadhiva na dhora la izvo zvithu mudzimu ngavashidupadze ngano madokwana mudzimu ngavaitire chimwe chiti mukomana wangu ngari rufuko ruri kugidhima avangadzuri vachivurunga vamwe baba navone vadzoburungwa ngalimwe ndziwo avangadzuri vachiperekedza vamwe zvaruwe navone limwe dziwa vadoiswa mara vadoiswa vofarani aya madhi avuchiro kusafiri vari minengawo kavari murava
verse 13 Yesu amupindula ribote manoma deya batodoma bapadora ani adonwa madeya nena domuneya acha dopadora atiri zwo rizithanzi bana amen rizithanzi zwo robva dora lofera ari chena dora hayi na uranga to chimbya na basadzi bebanji ari chena dora lazo wamubona washu achikochimbira ndira ngambire hayi odubunya lidubunyelo babona lidubunya likundu ubona zwithu yadiba koneko bakubona bakuba thina niriko chira pano kuna banga botangana ditho shangoni bane mimbulo yaba aidibale zotwabo ngasezwe na zino renanga mubona ena rina chita kuyata ni dibo so lidubunyelo oretsemu wafa ka unwa chisimani yechi hongo chinwa zwabu dongo ifara zwabu dikabo waifara kabo lia padora ariatu ambelelwa zori hola ndi mukristo to diba na rine banso ndi mukristo shibini titi yebo bakozibo sina hobo buchilo witori mutini ube namu ula witori nakabana ube namu ula richire shangoni risaopi chitu bone bakochira shangoni ngamulandu wasibi bachopa balo na balo ya into footballer raka kula hivi amen batori ukwamba mimi hoyo mudzima rekari ne ufira rekashanga amen araranga korabhala mudzimu rado barara tungula radzinyangani zvambo mudzimu hawo yasvipa na bibili zvambo yasvipa amen zvino arali bibili sasvipi hoyo mulinda Israeli asadili kope dange ashutochika na havo vamutenda udota amen alinda mudzi wavo hapana koroni bolala una muno fara upfumo gando walo ura ucheniwe apa amen una mkororo apa amen una mtsuangana korabhera apa amen amen rili ndoredera upfimulinda Israeli haideli adibiko amen ulinda nawo duba limasiara linga utavi na umwezi busiku udolinda ubva hao na uchena hao zinara libone bowo palu tete lukuitana atiba koliwa bonalo atiba koliwa mabodola fasa mishonga atiba koliwa mabodola dala mafastreni apa mishonga chiputo bakola ntazo maparwanga fasi apa nanzitsanga maro ebachena hani bono botatela chizo baba nozori banga mtu misa area la afare mafunga kule ngamishonga bo misa area la zori baro idani nendialo we ene bachilowa urona usipali kabone peti kuratsana kabana hallelujah bozo arali kwango chira zwabudi uya kha Jesu amen uya kha Jesu udodzire khaya uzire tsini yawe ubona soduitana udofa imwe khaba ya mangwa madi ane wadorunwa wadzika umsadzi mdini man watokonerwa man aralo phunja msada sadzule mdini mudziya dzichere mudziyo sola mudziyo lutanya mudziyo kwasha midiya bangu wadobona unodzira pasi ele hula unodzira pasi unotokomera chibore hai mpu chazifuna amen ari aba kafengeni riamba rona tati nazo kawatokobuka shaka wa bachiti mabadani asa diburu khagai zishange zikolo obashitwa nazo zishange akitwa nazo amen anwa kakhabo he amen anwa ngakhabo he azika amen zino muthindiya ya amen kolera bana ariambi zitafana ngalo hoyi rori banu mahalwa bathai batsimbanje bathabe babathu ngatiphanga nambuse mdzimari nisengakhabo radzika radzika pasi ratokomelwa rabvuta zvinorisa butanzi kavahasha sorry matinona ruchito radio kamdzimu mudhifa man une umwana nyasadziwa chikoloni chikogidimela uri uchinywe uwana 200 rand ya granda utowana 200 rand ya granda chikolo chapera vamwe vayaphandza udo vagele ya mungu swika ngosapera kolera vana vavako wava swi vafira chikoloni vachiguda khaiwe mara wagidimela vuhure wafa vana kana vatuwa vari khati tsomanda ya chikoloni ausiya uralo ayo mara wafunzwawo vafanawo naye wasala mthini kusokolera wafambalina bhebha vana vafambana nawo ngamulandu wogidimedza zvito zvino ivhangeri yaufara emutukana wadzula pasi waba watobva university wapasa rauchatirata amen yebo ngahe ivhangeri wonwa mbadhi yavuchire kusaperi
namsingano matekwana ni matekwana wote kabare mratu angari filmsa zu opurta achirimini ane doroma dena na domuneya acha do padora nalini ndiye zina rakobu dozor ari chapa dora la bubi nalini kaya pan kaya na madena na domuneya one adoba chisima chama dairela obuchironi busapeli musaziamba na yari murena mpema deneyo uri ndisado padora nadapano ndaka kaya pan ene ari chimbira uyobiza munna wawu ni depano musazi yapindulari atina munna yesu ari wamba zona uchiri atina munna ngauri wona vana batanu uno anewa vana yezino asimunna wawu kabape uko yango wana buchiro busapeli energy bazi fakala dzanga bazi fa komana banga nyazi fa bana banga uko ngo wana buchiro busapeli atangangiselita dulu na lepasi uri energy kofeba chiangi mara aina mubuso wa mdzimu azikona dzi jasa mu the point that chibi shomu farao msati kuno wale lo hure chikashami diabango chikashami diabango ono kashami tan zino uko wa busigisi uri mpema dia buchiro ndino jasa wari ho konyanga bwanda buchiro umwe bara tomo mbuze zoro munna wa uga ara tina munna ali biseka gara atina munna jasa ni kagara ari dia ndi batana mara ukawa busigisi zino marokanga buchiro busapeli bigazo jesa chiri ezuri kidaka yari shinga buchiro busapeli karira techerenga zimwe zikono wana mubuso wa mdzimu ari wani shango ra wana mubuso no ari wani satana ra wana mdzimu rabazo zatafura nti ngasiba chatise babiri abatuli mbuli ntiba babiri watu be wata zibi mdzimu wa tsiru satana wana tafura yao wali chazibi satana wana tsiru mdzimu wana tafura yao ababusi bebe petu tibo hai azikona ze abaiti sashango une satana yabana mubuso wawo ngathungu amene DA ina mubuso wayo ina branch ni yawo na dzivuto yafika ubusa DA ANC ngangeno azitiwe mbulini ya mutu hachena mtsimu unyako ubusa ndi mubusa woga yes uri mtsimu waforoza satana udozifana umuzo hai kutunga na chicho wawa pakani amen waba watoza za satana luti utopindula mutu wachiko to ubudzisa pezi wa mupindula rafu udozifazora panda mdzimu ndo chinya kune ndiye ndoni uyoto mtachitwa chandu na chikolira chiri mdzimu wanga ati ngopindula zvabuti ndikotombula parelo hai tusa chitu ichi ngori ribana ba mdzimu robekwa nga mdzimu orinisanga khabo ine pabuchiro busapeli chiulwane bokotsianga chinena kobona rikidamidini richitsimbira midini so rikorengisa buchiro busapeli amen ulari kwango dzurana kawo buchiro busapeli nabahasho ari divani bara mdzimu ya divambiri yabo mukara kwa divambiri yabo mukeguru wa divambiri yabo zori hoyo muzana unambiro torariyo mara arali bathu banga dafa bamba pungweli udotenda tamupa buchiro busapeli amen wachira shango una buchiro busapeli amen uchezo dibazo ne satana ndikasimushumbire tikwa mdini wao hoyo namsurufuka ngasika tikwa satana atiwa satana ndiwa mdini amen aperi chimlanga utenda ende satana jamupikisa ngagumumbiluni kori tiriba kuzifaza namsaba arali bachofisa tamba machelo batofolo wanambilumbili mara bachi before chifaitila mdzimu bachi livisa basebelele shitu mara machelo bachi livisa afala batofachi alamba kunga mroba ukotoba arago dapano una appointment ya ugure udofona chipapa nisongo dana msinga tomala dumbula sabuti amen why wafama ngapungozori ngahovza chizino wakusita ufareko no kubuita ndikoto ubuza kokonya litaduni ngaleso satani mfulele ndike haninge wa hapo amen yeah ende ulatini ndimutona kokole kachimuna chimwe uba mfulele minango mara namsingana matekwana namsingana matekwana unengwe khabo inekopata duru unengwe khabo ya mdzimu ikango nekazoma msatsi apo ikango nekazoma munapala uri angainwa dora lia tu anga debe pa dora na lini amen kali kapesi ashanzo mburu haleluya anga chimikati verse
ndabona murumwa chipupa budekanya litadulu ena mafungo madipa ndaramo ya lini na lini auyo kwangwereza waduro shangoni kachaka na koro na ndimi na mbeu zote. Hallelujah. Amen. Aya mafungo ndio kwangwereza waduro shangoni mkomana wangu. Amen. Nangano madekwana ona singo china la kushito dakabu baba. Koto dori mulalo uchene mtani wabo. Koto dori mulalo uchene mubulini wabo. Kakori mutakalo uchene mubulini wabo. Baphe mutakalo wofeleraho. Na obona aluwa. Marabato zifazo runa singo chiti shashanduka wapa kanu. Asuri mafungo enda rokwamba ndiyatsemano hayi. Arili nabo arisemani nabo rikoto poinda zvitunzo zvino zvakabarutsange na hoyo mudzimu wera mudisapano ngana madekwana wewona mukulava muwana ngachimwe chikati vachikovaisala vana chipfuura murenjeni chisapori vakutanzurira nga mumwe vatanzuni ya mudzimu achibvisa. Amen. Zvinorikita pano rikotisana ubutanzi sori mudzimu achirividza rada pano tamusuna mumwe kaweni wemazuva aita mini afera zvinovakitwa mukomana vanga vasongorabhira muchimumba yagai mia wavo yakai. Amen. Aya maikivadho apati kounga batobva vachirira vamuvulini wavo mia wavo vakitava mukosi wari ndovanofuna ndona madhi ndovanofuna ndona madhi aya neavaipfihele mara ndonyadza ngendafuna rushaka ngova vanga vatofanda vaya mudzimu vayovudzisa vahavu vanga vatofanda vaya mudzimu vaya kerekeni yavo yovudzisa ndiita mini kereke yavo iya vavudza izvi araisa vavudza izvi why. Amen. God haya ndimanda mudzimu ivhangeri ndimanda mudzimu auchidza vote vatendawo achomakavachuta ayakavagrika namusiyavhenda. Amen. Mwana myangalirera mya wawo kabalere mya wavo madziva akazvipera kochiyavo avanga chiri chote navo vana mutsimbete vena ngangade kurunga pani mara vadhova kerisha. Amen. Nabutanzi yabanje vevafanda vaya mudzimu vatambangaya kadhumbura mwe achikomfonera ekule nazvo nditati kunosvika achikwakutogona vokutamba vate vambudze mafungu ndiyazvidiva zori vana mafungu avudzi mara tina chikati choyo. Amen. Chikati chava kufuna uchitambidhangacho ova achida chiombo chitamba ngacho vanga uchivona zvinhu chikati chabutogwa batina mudzimu vamupfurera ndira yorida unwe kachikisima ubve zvivini mara wanyatsa. Amen. Asi mafungu ane wafa wasvika watamba ngawo haya haikona ndi mafungu avuchiro vusaperi wafa towabutukedza uri mafungu angakheya asi mafungu auri ndidotenda ndina mugete namugete asi mafungu ndidotsomoda vudza vabhebhi vanga na vana vanga haikona ndizva uwote woda uwote kudotwa uwote woda uwote kudotwa uwote. Amen. Ndivangana vana vatwa usandani zva vabhebhi vavo mwana wofuta kula usandani waona musadza chivoposa pasi uchiriavo china mutu ova mubhebho muhore nani mani achimufuna mari chikati chobva shangoni rina richidhii chavana vasho hatichidhii changa hatichidhii chavo hatichidhii chidzwanga mudzimu yedu zvino vari mini myanga vari mini papa ngavuchiro havo so ngavuchiro havo so vemudzimu avandekedza hona namusiya vatanganya naivhangeri inewa mafungo madhipa machiro mafungo avuchiro vusaperi halini nalini. Amen. Tifuna uvuluza tifuna uvuluza dasiwa ndisafuni na mti achiponyoka enangaponyoka kuponyeka ngazwa matifuni mio wanga ufuni kuti achiponyoka kayeifangiri ngori asiya ngati ya mne wayi. Amen. Free huwelele shangoni yohana koibona tshena mato vula mato amaboka amapako ngangoni alavo satadula vona murungu achikofufa ofara mafungo madipa ndaramo ya lini na lini okongeleza vudzilo shangoni kakorona chakana mbeu na ndimi tsotso nakavavhenda usvika ono murungu wavo nalakovi namusi vari miningai ngona mia chevalwala chakare kare uladzo vatambudza dhanga lofera chelede dzofera ausina chivuya mtani wavo vari miningazvo avatifere vutungu avativonivo sori yama ndoferelwa nga zote atisina chitu na vana vakoshimwa vashafuna noposa ngori malodzane haperi.
namusingana matekwana namusingana matekwana angama matekwana safana mangu matekwana ne badiwana man bari namsindi chisika ngana matekwana atinga dobundala ntama paro namsindi chisika ngana matekwana mishongo yote repasa mbete ndia visa babodolo tendia visa ziwasho zote ndia visa zitango zonembela ndule ndia visa uchene Jesu karuko Paulo jena ngamlandu wa heso achindia jena udena na zitambo achindia jena udena na mabodelo achindia jena udena ziputo za mishonga abalo manda takana na masipi atikono jena kamtunguru na masipi na msinga na matekwa na mwana nya na upembe zango zitukupata mwana nya lirani mnyawa nitulusiye lishano aninga tuni kobulunga bamwe asingaite abanga tuli bakobulunga bamwe abanga tuli bakopaka plate ya mabidani ya jimfuni zitaite lingoduba dokubanga mtani wabo baseo mya ushikulira mya wabo doruchi bakabone waba boxanga di face wari wondi shiso rabera man wondi shiso rabera awu ngote alishirabera seza unenda kuya iwo kama funi 6 feet deep ndika changaloni amen why goraba ngotendela rabera abangotendela chubira hamne wao wofresa satano for some team amen angasiwa madeko na budina msi angasiwa madeko na budina msikala sanga mwana angasiwa madeko na budina msi anena diweze kamzimu na tatamzimu ngambiri yote amen siya tozihone aungafiwa na kono remburu abasazi aungafiwa basazi kono remburu abana aungafiwa tanga na kono remburu chikatchang chine chingona ani dibi sore boyfriend na bana ido sa shimbara mu inotu kelisha amen that's why kono mana kachota amabomya chikatecha chota amana tukutuku amen ndere awo che awo na geta duro ondole ko ya ochitao mbero ya gabo o sire gelemeva voatanya torokanya ngochera begwa bana wanyanga roba rohungwa so risadibi chibona ngodama fula ndi pleasure chibona nga unwa mahalo ndi pleasure ugidima shudita mtali ndi pleasure matina numuya wohungwa ukutakala nama mara muya ukulira amen namusini matekwa na buti ngona nyanga une wanga disola watiweza kamjimu watawari Jesu ndoba ndisadibi betu ango sadiba ukumuzimu dolicho humbula zeba tubaita musiba satudiba amen woita ngo sadiba wafusika kerekeni basa ufunde zisubuya wafunde zo dansa wafunde zo visa chafumi wafunde zo visa mitendelo ufune saba funzi no fa bafunzi zwithu buya wa uchikoya ugalofuni na msinde mango madekwana safanguna mango madekwana ana wanga jia decision urundita mininga mya wanga asimafungo akarekeni mafungo amanda chiri chamjini choshikelera ona musi kuna bana bahulwane madendere ane akofa ivangiri basongo ipfa kuna bafuma kazi babuti zitundulume zabasazi boima bofunzao basafya mafungo mare wotendero wapha amen wananyanga usengotangana basiriru usengotangana basiriru garufudo bana tuba line mtima bracket lauri baba panda baya mtimu batamba ngayo babone barebgalani babone bana babo be babuta mafungo basitende urushibona ngona wao ubona siri mawe kabendite hele twala namsimenga lokela bone roda fonda bononga tsuka uzina ku 6 years roda namsindi ngotuba la macholi ngalo feta bonemko Wana mianga arishimle rote amen richamtini wa mtini karimba rimba rutirindilani rafala wari bavenda richikoya hayani hey
ati ngodoni thupo nokusadzikereni kenitsabiwa mara todango ya mia wangu simango ya mia wangu songo buramia wangu mnando wa mfunzi songo buramia wangu mnando wa shitulo tamsi wa impela kalikani mara sibisoto awatu suka kakaboi awatu yinwa mara namsikana madekona Jesu kuri mwanangu kaboke warali wodzurana zuranepa bana bagayi zvinoso bana babe bagayi bakoita mi ngakundo babudza mutsimu ngabana banga bana banga hey watu voshakwa sikuchira na musima chirariyo humbula ruviri Abrahamu yera bana bawe bado abudziwa zo chitupaza na bana bawe narine na musika na madekwana amen wah rione na musima chirariyo nditisiane watu wa mjini rione na musima chirariyo Kazana, kada kotano mwana mnyama, kada kotano, abu temu timu sango, abu temu timu mapungo ngo, songo mutimbala zipiri.